leo ngamnishiyao, eze kweli mani yo, anu yo président. Ani muyani, asibabu hindri. Murule hunu. Murule. Tsiremweni djuwa, tsundru mapesa. Ndeke tsibwa réseaux sociaux. Au tsibwa radio tsisha mndru ngondza teze sheri. E mhuu we daula. Mwende tsidjibwe mndru. Watsina kati fanya condition, ndami na mhuu we daula. Watsina kati fanya condition, ndami na mndru. Apvo mani yangu ngendao. 3 ans et demi, handa 4 ans, ansaidie mhuu we daula. Watsina kati fanya madjisi ndami na mhuu we daula. Apvo mali yangu ngendao. Apvo ka président Azali hanipara usiku, hanesheleya, amesaidie mwana hangu, awasaidie mwanadamu mkomori ka, yo ni soutenir. Apvo kadja nisaidia, apvo nikesha hangu, na relewa nendo. Apvo nikesha kutsena leo ndo ngwadjiku. Nambie baadhwi za maministri, nambie baadhwi za madhwamana, nambie baadhwi za wandru kao wasaidie mhuu we daula. Ha unafiki, kwatsusubutu wo wahadja, wadja mese ndje waze mhuu we daula. Sa ngwabwendao iho, retu, mwana madami, ndo mwani djwana mvua. Ukao kapvatsi mndru ulwaruma famiyi yahangu, au mwana ma usaidio, no wendji ngo Farantsa. Na mimi ana boleo, no ndo ngoso wanama walo Farantsa, no wanama tsi mwandzani wangu, no wanama wa mempere memere walo Farantsa. Nuwambie ngarelewa nao, ngarabula nao. Ngarelewa kutsumu ya Shingazidja yahatru. Mwana, sirilo hunu ndani, hunu Ngazidja. Eni mwananya mndru ulo Farantsa, kaisheke mwananya, hadjirani problème hau ndjema, o saidiana. Nyinyi nge mdjirani ma chef de bande, ni mraboni. Sa ndo fanya vidéo spéciale, ngapvo ndo baka, mnatsino towa secret za famille, na wananya ndo towa. Zeno ngo sazi dépassé, ando fanya vidéo spéciale, ni mrongozani wo wanama walo Ulaya. Halafu nsa unde djemba bi, harumwa daula Komoro. Mrongoze mhuu we daula Ali Ramazani. Nimwambie, ele bavu la Makudju, mi ma ndrongo. Mana mi wana na parme le bavu lilo. Le bavu la Makudju nda Sahara lidua si harumwa daula Komoro. Himana hindri, karina unda ka député ra, ngarabula nao. Sisi ngarabu wao mraho nda pvanu. Député karina hundra. Angalia, miraya mili, ani, e miraya Moroni ngiyo minga, na rzera mbilwa. Ngapvo mraya, ngo une gouverneur, ngo une le daho lahe la mairie, ngo une mairie, ngo une sécurité, ngo une gendarmerie, ngo, hayi, tsi de heli inu sa. E mfwa ngenye upande Moroni, monsieur le président. Ne bavu la Makudju nda Sahara serawa. E mfwa ngenye upande unu Moroni karina kubali. Karina kubali, ministre ya pvwe hula, directeur ya pvwe hula, gouverneur ya pvwe hula, le daho lahe la mairie, ni pvwe hula, e mairie ya pvwe hula. Arrêtez cinéma, karina kubali. Karina kubali ze ndrongo izo. Ngarandzao, monsieur le président Ali Ramazani. Ngarandzao cette fois-ci, Moroni Nord, inikwe haki hao. Ngarandzao rinikwe poste de ministère, rijere. Karina ko unda député, karina unda tamba ndrongo. Na pvo sino rina bureau de vote zini. Nani ani paro? Eni mdru djendo dhwamana, ulo unu Moroni Nord. Ani Makudju nda Sahara, rimwone na umezi. Ina dome ya tike. Na umeke katunka sabaru, katumba nafasi. Ngarandzo mdru yende. Wandru walo hunu Makudju nda Sahara. Eni mdru wapvo, ulo djitana sirikali na tsidjinini. Eni mdru djo mparise dame tike na mapesa kudjoona. Ngarandzo mdru dame bourse yanike watoto wa ile bavu linu. Ngarandzo mdru dame hazi yanike watoto wa ile bavu linu. O watoto wa ile bavu linu wasome ngwadhulumu wahaku. Katakubali suala ilo. E Moroni mfwa ngenye upande wa, ngenye hambwani wa seke tsunga unu. Katakubali. Ngarandzo lo memo monsieur le président Ali Ramazani. Ngarandzo e gouvernement djaho. E mfwa itsanganye Moroni. Sino katufanya mouvement. Mimi ndjite mouvement iyo. Moroni de Nord. Rina mwa ngasina nkili ngarabu wao. E mdru ya kotse Moroni Nord, Marehemu Ali Swalihi. Na mwona, e daula ya Marehemu Ali Swalihi heli ya hindado. Donc, katakubali suala lo, monsieur le président. Na nandzo nambie ma ministre tsawao. Anandzo nambie ma ministre tsawao kami mlana kula dinitsi mmeshi. Asutene mwe daula inu mahana ma, antoze mali zangu, ya nkili yangu. Nyinyi nganyama katikati kamtoko rule hunu, kamtsushinda hata mwadja mwambie wa Komori, zendjema ze mwe daula. Sa mbwenda yo nganywa hara, rimrabuwani. Donc, mimi nandzo nambe hindri. Anandzo nambe ukaya nredjezo. Nambe ukaya eni mdru wahe 24e. Hunu apvo 24e mbe, Nord, Moroni Nord. Ngatoka Mtsangani, yadisa Mtsangani. Hwenda Sahara. Sa kartsolewa, e mfwa ngenye Mtsangani no Bedjana anza ketsuno Makudju nda Sahara. Katakubali suala ilo. Apvo Moroni Nord yo, no Makudju nda Sahara. Na pvo sino rina bureau de vote zindji. Sino rina bureau de vote zindji. Sa nandzo neshelezi zo ndrule bavu linu. Mnyezi Mungu arike bahati. E mana ze vote za mameri. O wakati ula kawadja do fondwa vote za mameri. Watsodo djirenga. Apvo kanga warenge, warenge Bedjanani Mtsangani. Warenge Moroni Bedjanani Mtsangani. Leo pvadja vote. Leo pvadja vote ngasina mwana hatru wa ile bavu linu. Eni mdru ulo mwene dafu nde mfanya peri. Rwanda lo Farantsa na apvese wame haraka. Halima Wazali, le président de la Comores. Harinika shonde hombini, si sondo makudjo nda Sahara. Na rivote mdru ulo mwene dafu linu. Mana ngasina bureau de vote zindjira hanao. Wona wavotiho, pvatsu rivoti unu djeru wani kakariao. Iyo ngarudo raonese sheo, ronese daula. Karilamuha. Sondo le dafu linu. Zintsila zila za meri. Kawa ngwatsongore ngo tshinika, wapviri meri pvanu, hanikiwa, ngamumtsuwa mdru hanikiwa, mdru mdafu lila, wadja, inu ngarudo harumwa voti. Apva mparo wandru wa makudju, wenda Sahara, mana si nde rina bureau de vote zindji. Leo ngaridjitosha udjitsoni, hau ngaronese daula ka sisi wanaume, ngaronese daula ka sonda isho randzao. Apvo ye wahatru eke mwi, eke mwema, na rivoti, e mdru apvo mwele dafu la makudju, wenda Sahara, ronese daula. Yodo mbabi ndo wasando mnikani. Ngarandzao bo wa makudju wenda Sahara. Ngarandzao le djumba lahe meri ya Moroni, liko Bedjanani, sa monsieur le maire, ya pwarme le dafu linu. Ya pwarme le dafu la Moroni, Moroni Nord. Yo nde pvanu randzao swatuna. Mana sisi karina ubeya, e daula ni ya tsotsi pia. Karitsuri ya mdru metsinu. Sisi karitsuri ya mdru, mdru nadje, mdru nadje. Namrishakazao dje. Mdru nadje. Mwene wakamdjaelewa. Mwene wakamdjaelewa. Donc, apvo mimi. Emana inu ngena direct. Apvo mimi, antukuzo andza nongo lo Marekani, Farantsa, iho pia. Na mimi tsimwambiani bo diaspora. Tsifanya video mbili tsirongoze diaspora ya sheo ya Komori. Tsimwambiani na mdru tsile bo, tsika président Azali kadja votewa, kadja votewa. Na mdje riwane ndrongo mbili. Na ridje riwane mshahara, Komori mshahara ngu hambwani. Mshahara wa 40 000 na 50 000. Ela dwani heya ta. Iho mbinguni. Gari likaralinga, nyinyi mlo Farantsa. Kamdja kolipva gari apvo siku djana. Apvasa ngalipvo siku djana moko mitsanu. Conteneur mkolipva ralinga. Tsi 3, tsi 4 millions na 5 millions. Apvasa ngizo ma 8 millions. Na mdje riwane ndrongo mabio rike pvadzima. Riwane la dwani. Riwane mshahara ba ngu hambwani. Yo nde lazimu rifanye. Sa président Azali kadja votewa. Président Azali kadja votewa. Nyinyi ngamshinda na opinion internationale. O watswayiwa na udo watswayiwa ya dunia. Haru wa opinion internationale. Ligara bo upia ba président Azali. Apvo na rentsi le djimbo ilo. Ridje rambe stop. O mshahara wa Komori no hela dwanisi. Yo nde lazimu rikaye. Apvo mimi. Hautimizi, antukuze radio hanyu, ime radio important, nitukuze daula ya Komori, nitukuze wa Komori walo unu pvondze, neshelize le dafu la magudju na mwisho zo na mabiani, ye bidjori kambaba mzima, mzaze mzima, cette fois-ci, ilitoa monsieur le maire, ndo pvale dafu linu, le daho liko Bedjanani, meri ya Kongo. Sino apvo ngatso djitosha udjitsoni karate. Apvo mimi, eni mdru mzima, ridjo mwona, ngufanyo bêtise za utswayi, za unadome ya kike, na mapesa, wahele dafu linu, yadumkaza wana karina mba nafasi. Ndrine na me bursu, na haza niko twali bafu linu, emana watu twali bafu linu, wasomo. Des années, des années watu twali bafu linu, wadhulumiwao. Bursu, na hula. Hazi, na hula. Zandrongo pia na hula, kata kubali zandrongo zo, na ngasi wendji, na done sika ngasi wendji. E monsieur le journaliste, waba wandzo nipoze hindri. Ngauna zaidi ya maha miraru wa nusu randzi wakati wandiso shangire ezinu. Hata mpaka ndapvasa raha karidjeshe ya uparo baba nkutsina anzma ya uka ngodjo uredjei dingoni, ho djumwa zila anzma wakanazo. Izo nandzo niwambiye. Andro wadjiku, Mnyezi Mngu, mimi tsi mmezi. Sa mimi nsitone président Azali, ngono leo tsabeze kweli. Mimi tsina ndo baba tsa, tsabe uka président Azali ngandzo omshahara uheye. Omshahara ngo mtiti, omshahara Komori. Iyo montsi. Tsimwambia président Azali, ende afanye système ya remarque la douane zinu ngizo hali. Et la douane iha, monsieur le président. Izo mbili. Anandzo namwambie monsieur le président, yafanye stratégie, énergie ya saifu mbwa inu, idungane na usine armée yatru. Madagascar, c'est trop plus grand par rapport à la France. Madagascar ni mala heda usine, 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 Diego usine, Nosy Be usine, Tananarive usine, omana yo pétrole usine, non si kitama Komori. Kartsi wendji kawasata usine armée tsinu. Na bo kabandja usine abo, ngadora ba shone no chômeur. Abo, ra soma, ra tsu soma, ra mécanicien, ra djo, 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 et cetera, et cetera, kutufanya hazi. Zidi sino mbe mwe daula. Wanu mkatsu dja ma réseaux sociaux, mrado la piza wandru na pwaru shauti. Yo tsi ndami, angeza na meze kweli. Eka mwe daula, hafanya ndrongo ukao. Ngaridjo shukuru, ngaridjo shukuru. Eka ngawo, za umokeza, ngaridjo mokeza. Ngashukuru ya l'hôpital Marufu. Ngameze action za heze ndzia. Ngashukuru ya ze pareta hunu. Sa ngarimwesheleza kwa mshahara wa bwani. Ela dwani ngo hali. Ça c'est bien, mwana Mkomori. Wala mimi. Emana ntso mmezi, na dudu na hima mabiro, un jour wandjo djani wanileva raya Komori. Awe daula na waelewe ndo. Mimi mwana wa révolutionnaire. Andjo djani tukuze daula saka wapvira, wapviri ndrongo ka peuple nge koza andjo dja zabe. Iyo, na wanyavua, watsinyavua, mimi je suis là. Monsieur Mlala Claude, officier de Volovolo, mimi wana Mkomoro. Shinu ndini shinu. Des années, des années, wa Komoro wapara taabu. Tsi nde liyo, kartiyo. Donc, awezo mina nzo be, monsieur le journaliste. Amtukuze radio yanu. Emana, e radio yanu nuru ne démocratie. Wodja mndru wa sirikali, wodja mndru wa opposition. Mimi soutenir sirikali. Sha ngamina droit nwanile maraya wa Komoro, monsieur le journaliste. Ngauna risala djandza wito haka zila dakika zika za kifu. E risala ndjoba. Izo risala ndraru. Izo narungwa harumwa mpango unu, nilekeze ndrongoo, mana ngamina usiu. Anto risala nambe mwe daula, ka owa Komori zele raha za mwiso zinu, ngwaruma tabu, monsieur le président, ngandzo mezo pa stratégie, ucontrôler wa Komori, hama nde helu wa contrôler, ngasina twamana, monsieur le président, ucontrôler la douane, ucontrôler mshahara wa Komori ba ngwambwani. Yo nde wasiya nde daula. Wasiya wa pvili ndjo ambia le bavu lahangu, Moroni Nord, Magudjo da Sahara. Tsidjoba Mnyezi Mungu ritsike mana baba, emana, kadjaparo ne mewamba pvahanu, kadjaparo ni kwa shana singa si wendji sondro le bavu linu. Apvo mwaha unu, narifanye ze ufanya pia ritowe mairie ya hele bavu linu, le djumba liko ba djanani. Sa monsieur le maire, apvo harumwa le bavu linu. Awani paro wa Magudjo da Sahara, rikababa mze mze mzima, reze mairie wahatru kambwa bendzi. Yo ndo wasiya niko wao. Wasiya niko wa Komori. Narifahamu Usilamu. Usilamu tsi tulo mapolitiki ya mundro za unda shini. Mrabu ondro, wala wateze sheri Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngoneze mbuda waremwao. Bayi, hunu dani, ngaridjitoka si maislamu, nanga wafanya unyi gangi, wavumwa na nyao, warenge Usilamu, wafanya bêtise. Na pvane djune kundru. Anandzo nambe wandru tsawa ka pvane djune kundru. Nduna weza kodi wanu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mndru astaghfiru. Apvo ndo suala ndjo ambia wa Komori, ndo wasiya, e dunia isa ikundru, mndru afanye ndrongo Mnyezi Mungu yadjibiwe, Mnyezi Mungu yadjaliye, yaritukuze duniani, yadjaritukuze ahira, Mnyezi Mungu yadjaliye wana wa Komori walo hunu ndani no pvondze, Mnyezi Mungu yawanike sheo na utukufu, Mnyezi Mungu yadjaliye rione ndro duniani, djeni raone ndro ahira, maudu tsa kiyama, Mnyezi Mungu yadjaliye, Mnyezi Mungu yarinike nyumba ndjema, maudu tsa kiyama, rike harumwa mbepvo nyi tukufu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndasi na Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Hautimizi kabisa, nitukuze wa Komori walo hunu ndani no pvondze, niwanike ze ntosa, za hishima, za sheo, za kiislamu, niwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, vive les Comores.